Tere! Mina olen Diana Viskimägi ja Pärnu Vanalinna Põhikooli haridustehnoloog. Eelnevatega siis erinevus on see, et ma ei ole absoluutselt pedagoog. Ma olen täiesti IT-inimene. Kooli sattusin sellepärast, et mul oli kaks last käinud seal koolis ja ma aitasin neid lihtsalt tehnoloogiliste lahenduste poolest. Aitasin neil teha kodulehe näiteks. Ja õppejuhataja pöördus minu poole, et äkki ma tuleks ja aitaks neil õpetajad natuke aidata ja õpetada. Ja siis ma mõtlesin, miks mitte, et mul lapsed seal koolis käivad, siis olin ka huvitatud. Ja siis läksin õppisin, et mis see haridustehnoloog siis on ja mis ta tegema peaks. Ma olen töötanud nüüd koolis 3 aastat ja kõik te kindlasti teate seda suurt digipöördeprojekti. Me tegelikult ka kandideerisime, aga enne kui me kandideerisime, oli minul juba idee, et nutiseadmeid on nii palju, kõikidel õpilastel sisuliselt on nad olemas ja nad võiks midagi kasulikku nendega teha. Aga puudus arusaamine, et kuidas me selle nüüd sinna koolis, kuidas ma kõigepealt juhtkonna nõusse räägin, kuidas ma kõik ülejäänud õpetajad nõusse räägin ja mis ma selleks tegema peaksin. Aga siis tuli see hea digipöörde projekt ja siis me tegimegi projekti selle kohta, et kuidas me rakendame nutiseadmete kasutamist ainetundides. Ja see siis nii-öelda aktiviseeris kõiki. Ja õnneks meid sinna valiti. Meil on väike kool, nagu õpilased ise ütlevad. Meil on 500 õpilast, 55 õpetajat. Ja tehnilises plaanis on siis nii, et meil on üks arvutiklass, kus on 17 arvutikomplekti. Nii-öelda digipööret hakkasime tegema ilma ühegi tahvel arvutita. Meil ei olnud, üks õpetajad ei olnud puutunud ka. Kui ma õigesti mäletan, umbes 3 või 4 õpetajal oli üldse nutiseade. Ülejäänud ei olnud nüüd proovinud, ei olnud katsunud, nii et täitsa normaalne, nagu vist enamus koolides on. Ja siis sülearvuteid oli paar tükki. Et selle eelmise aasta jooksul me saime selgeks ka selle, et see arvutiklass nagu ainult klassina ei toida ennast, et meil on vaja ka sellist liikuvat arvutiklassi ja me ostsime siis komplekti sülearvuteid, mis siis käivad ruumist ruumi ja õpetaja lihtsalt võtab nad. Ja tahvel arvutitega oli siis niimoodi, et kui see projekt meil juba nii-öelda käima läks, siis me raha ei ole, ressursse ei ole, nagu ikka. Siis me mõtlesime, et mis me teeme, et õpilaste enda seadmed küll on ja selle Voskiga, ehk siis Springer Road Device, sellega me alustasime, aga üldiselt oli natuke keeruline ikkagi, sest et kõikidel õpilastel ei ole ja ei saa ka sundida, et nüüd te peate minema ostma. Ja siis me pöördusime Elisa poole, et teiste poole ka. Küsisime sponsorlust, et kes äkki sooviks toetada meid. Ja Elisal õnneks just oli sellel hetkel arutlusel teema, et neil on kogutud selline hea tegevusraha ja nad otsivad, kuhu seda panustada. Ja see meie küsimine tuli täpselt sellel hetkel, kui nad oli see raha ootel nii-öelda. Ja täpselt selle raha eest meile siis 30 tahvel arvutit kingiti. Nii et selles mõttes läks nagu väga hästi. Ja tugisüsteem on siis nii, et on haridustehnoloog osalise tööajaga ja siis meil on nii-öelda IT-juht, kes siis on ka arvutiõpetaja. Ja me siis kahe peale nii-öelda hoiame seda tehnilist poolt korras. Selle nutiseadmete kasutusele võtmise eesmärk ei olnud see, et õpilastel oleks lahe mängida seal sees, et mis nagu hästi palju problemaatikat praegu igal pool tekitab, et nad on niigi palju seal tahvlites ja telefonides ja et nad võiks nagu midagi muud ka tundides teha, kui ainult mängida. Et tegelikult on see ikkagi, nagu meie eesmärk oli see, et nad hakkaksid seal tegema mingis sellist kasulikku sisu, et see oleks üks töövahend, et nad võtaks seda nagu mitte mänguvahendit, aga töövahendit. Ja sellest me nagu lähtusimegi. Algus siis niimoodi, et internet oli meil väga kehva, kogu aeg kadus ära, midagi teha ei saanud isegi nagu ütleme, et ilma selleta, et õpilased sinna võrku lasta. Et varem me isegi ei lasnud õpilasi võrku, sest meil oli kogu aeg võrkmaas, õpetajad ei saanud ka tööd teha, kogu aeg internet kadus ära, see oli läbi aastate üks põhiteema. Et me alustasimegi sellest, et koolijuhtkond siis sai kuidagi kuskilt raha, ja ehitasime välja uue wifi võrgu, et see on nagu kõige alus, et see on nii-öelda baasvajadus, ilma selleta mingisugust digipööret ei tee. Sest et osadel õpilastel on küll oma mobiilne internet, aga selle peale ei saa üks koolimaja lootma jääda, et nüüd kõik tulevad oma internetiga.
ja see wifi võrgu katsetamine oli ka selles mõttes, et see ikka võttis aega, enne kui see wifi nii-öelda normaalselt ja stabiilselt tööle saada. Et me panime küll augusti lõpus paika selle umbes oktoobriks või noh, ütleme vaheajaks, siis me saime niimoodi, et meil enam ei kukkunud see igapäev pikali ja päriselt sai ka mõne normaalse tunni teha. Alustasime sellest, et käisime kõik klassiruumid läbi. Vaatasime kõik üle, et kõik asjad töötavad õpetajal, et ei ole varianti, et tal ei tööta kas projektor või tal ei tööta arvuti või tal on mingi muu või tal ei levi sinna või mis iganes, et tal on kõik võimalikud nii-öelda tagatud see, et ta saab kasutada, enne kui me nii-öelda sellega siis peale läheme. Tekitasime igasse klassiruumi laadimisvõimalused, sest kui on nutiseadmed, siis on akud ja akud ei pea ja need saavad tühjaks ja kogu aeg on probleem, et kus ma laen ja kui on seinas üks harukarp, kus on arvuti ja monitor ja võib-olla Mac, siis ei ole seda mitte kuskil seal laadida, et meil on vana koolimaja ka ja siis me lihtsalt ostsime suure portsu pikendusjuhtmeid, siuksed pikad, tekitasime see aknalaudade peale kohad, et nad saidki seal laadida vahetundide ajal oma seadmeid. Et väga odav lahendus, aga töötas. Muutsime kodukorda. Kodukorras oli kirjas, et nutiseadmed on keelatud, et augusti õppenõukogus kohe sellega alustasime, et nutiseadmed on ainetundides kasutamiseks lubatud. Et see on ka väike asi, aga jällegi, et kooli nagu poliitika nii-öelda muutus siis. Ja kaardistasime ära kõikide õpetajate haridustehnoloogilised pädevused. Et tegime nende pädevuste järgi, jagasime siis õpetajad nii-öelda gruppideks. Et kes on võib-olla vaadanud seda mudelit, iste pädevusmudelit, siis seal on nagu sellised tasemed, on nii-öelda esimene, teine, kolmas, neljas, viies. Jagasin õpetajad niimoodi, et kes oli nagu 4+, kes oli siis seal 2-3 ja siis kuni 2. Ja siis tegelikult oli meil ka sellised täitsa nulltasemel õpetajad, kes ei osanudki mitte midagi sinna kirjutada, sest nad ei saanud põhimõtteliselt ühestki küsimusest aru. Et siis nad olidki täitsa nulltase ja siis me täiesti tegelesime eraldi. Aga me jagasime nad gruppideks sellepärast, et kui mingisuguseid koolitusi tellida, siis hea on õppida omasugustega koos. Et väga raske on teha koolitust, kui ühele õpetajale pead õpetama, kuidas copy-paste teha ja teisele õpetajale pead võib-olla hoopis mingisugust teisel tasemel asju õpetama. Ja lähenesimegi niimoodi, et igal tasemel olid eraldi koolitused. Ja organiseerisimegi siis, et me rõhusime hästi palju koolituste peale, sest HITSA pakub väga palju häid koolitusi ja me hästi palju kasutasime neid võimalusi. Viisime sisse sellised asjad nagu digivahetunnid. Võib-olla keegi on kuulnud, võib-olla ei ole kuulnud, et praegu päris mitmed koolid juba teevad seda. Aga selle digivahetunni mõte oli siis see, et 2 korda nädalas, pikk vahetund, 15 minutit, õpetajad kõik kogunesid arvuti klassi ja seal üks õpetaja tegi siis ühe nädala digivahetunnid, ehk siis ta tegi 2 korda kordusena, esmaspäeval, neljapäeval täpselt sama teema. Alguses me mõtlesime, et me lähme hästi kiiresti edasi, me teeme esmaspäeval ühe asja, et neljapäeval järgmise asja, järgmise esmaspäeval järgmise, juba tihedaks läks. Et siis tegime kordusena esmaspäev neljapäeval sama teema, aga sai niimoodi, et esmaspäeval nii-öelda oli sissejuhatus, ülevaade ja neljapäeval sai siis juba praktiliselt edasi minna sealt. Ja kes ei saanud esmaspäeval, tuli neljapäeval ja kes ei saanud neljapäeval, tuli esmaspäeval, ühesõnaga, et kõik said nagu selle info kätte. Ja digivahetunnid on niimoodi, et mitte mina ei tee neid, vaid iga õpetaja teeb. Mul on selline digivahetundide kalender ja sinna ma märgin lihtsalt teema ja õpetaja, kes siis mingil ajal teeb. Ja siis mul on ette broneeritud. Nende digivahetundidega oli see naljakas asi, et kui me selle alguses käima panime, siis esimene, kes teha tahtis, oli meie kehalise kasvatuse õpetaja, kes oli täiesti digivaba inimene. Ta tõstis kohe esimesena käe, ütles, et mina tahan proovida. Ja siis ta läks, otsis mingi kehalise äpi ja proovis seda ja siis õpetas teistele. Runkeeper oli see vist. Ja siis järsku täitus see digivahetundide kalender selliste broneeringutega, väga paljude erinevate rahakendustega, samamoodi see Kahoot oli üks esimene, mida te just tegite. Ja järjest panime sinna kalendrisse ja hästi pikalt oli broneeritud. Ja siis meie direktor leidis, et tema tahab ka teha ühe digivahetunni, aga ta ei mahtunud kuskile. Ja siis, noh, kuna temal on, eks ole, juhi eesõigus, me kutsusime kokku erakorralise digivahetunni. Et ära ei saanud öelda, et ei tohi teha ja vahele trükida. Ja siis koolituste poole pealt tegime niimoodi, et meil olid sisekoolitused, kus siis, kas siis mina õpetasin või mõni õpetaja õpetas. Digivahetundide puhul oli veel see huvitav asi, et see õpetaja, kes selle digivahetunni läbi viis ja mingit keskkonda õpetas, siis tema jäi nagu selle keskkonna mentoriks koolis.
et mina tahtsin hästi palju enda pealt koormust ära anda, sest et noh, 55 õpetajat on ikkagi 55 õpetajat ja mina olin osalise tööajaga. Ja siis igal keskkonnal oli oma mentor, meil oli nii-öelda Kahuti ema, meil oli Quizleti ema ja kõik, kellel oli mingi asjakohta küsimus, läks pöördus selle õpetaja poole lihtsalt ja tema õpetas edasi ja tegi koos tunde. Hitsast tellisime siis erinevaid koolitusmooduleid, digiajastu infotund oli meil, veebiseminaaridel hästi palju osaleti, praegu ka osaletakse. Siis tellisime ainevaldkondade põhised koolitused, kuna igal ainevaldkonnal on mingid omad suunad, omad asjad, mis just täpselt neile sobivad, siis me noh, kooli oma eelarvest siis nagu leppisime ühe koolitajaga kokku ja tema käis siis ainevaldkonniti nii-öelda õpetajatel koolitamas erinevaid keskkondi. Siis rahvusvahelised veebipõhised koolitused samamoodi osaleti ja tehti hästi palju avatud tunde just oma kolleegidele. Et näiteks meil osad keeleõpetajad olid hästi edumeelsed, kes juba hästi julged rakke kasutasid ja teised siis küsisid, et mida sa teed seal tunnis, et ma tahan ka näha. Ja siis käis selline üksteise tundide külastamine ja vaatamine, et mida siis seal tundides tehakse. Ja huvitav oli ka see, et ütleme, et see esimese paari kuu järel see kuidagi see õppimine muutus selliseks nagu tavaks või harjumuseks, et nagu imelik oli juba, kui mingi iga päev keegi midagi ei õpetanud kellegile. Et täiesti juhuslikult käisime üle koridori, avastasin, et nagu koolipäev on läbi, kõik peaks ära olema, aga õpetan on kuski klassiruumis, mingi sumin käib, lähen sisse, vaatan, nad on organiseerinud omale mingi koolituse. Ja mingid 6-7 õpetajad kõik õpivad mingisugust digikeskkonda seal oma vahel, et üks rääkis teisele ja siis leppisid kokku ja panid, et isegi nagu lõpuks see info jõudnudki enam minuni, et kõik lihtsalt õppisid kogu aeg. Et nagu ka siin enne oli juttu, et kui teistes koolides võib-olla ei ole nagu väga süsteemselt lähenetud, et siis meie lähenesime hästi süsteemselt sellele, et nagu mõtlesime ka kooli juhtkonnaga läbi, et mida me nagu peaksime täpselt tegema selleks, et see üle kooliliselt läheks, et me nagu otsustasime, et me teeme selle nii-öelda digipöörde, aga me ei tee nii, et vaatame, kuidas nüüd hakkab minema, aga me nagu väga põhimõtteliselt ütlesimegi välja, et nüüd me hakkame niimoodi õppima ja õpetama. Ja siis lihtsalt läksime sellega edasi. Ja tegelikult meil ei olnud aga väga protesteerijaid, et oli võib-olla neid, kes ei tulnud kohe kaasa, aga kuna asi läks huvitavaks, siis nad lihtsalt tulid lõpuks kaasa. Ja siis selle VOSKi rakendamisega, ehk siis see, et noh, oligi, et alustasime nendest lihtsatest rakendustest, et Kahoot oli see kõige lihtsam asi, nüüd on õpetajad leidnud sellise keskkonna nagu Quizzes. Seal on nagu natukene rohkem võimalusi ja natukene võib-olla, et see Kahoot tekitab nagu liigset elevust ja seda on juba raske seal just näiteks algklassidest pärast maha suruda, et seda võiks tunni lõpus teha, aga see Quizzes on nagu natukene selline, annab õpilasele rohkem tagasisidet ja võimalusi on ka rohkem. Siis tekis selline huvitav olukord ka, et osad õpetajad, kes siis nagu olid hästi julged ja tegid neid nutitunde, siis õpilased kuidagi nagu hakkasid harjuma sellega, et see ongi okei. Ja kui teised õpetajad ei teinud, siis need õpilased läksid ja küsisid, et aga miks teie ei tee, et me tahame kontrolltööd, aga me tahame tahvlites seda teha. Ja no mis õpetaja siis öelda saab, et lapsed tulevad küsid kontrolltööd, et see on ju unistuseks, et tahame kontrolltööd. No ja siis see oli jälle see, mis siis nii-öelda motiveeris ja tekis selline surve, et nad lihtsalt pidid endale selgeks tegema, et mis see siis on ja kuidas seda teha. Väikestel tekisid sellised kokkulepped, et olid digipäevad, et kuna no, algklassi õpilastel on ikka selline pea laiali otsas ja siis klassiõpetajad nagu mõtlesid, et kui on kehalise kasvatuse tund, et siis nendel päevadel ei tee tahvlitega tööd, et nad ei pea oma tahvlit kaasa võtma, sest et üldiselt see kott lendab siia garderobi nurka ja sinna poole ja võimla nurka ja keegi ei suuda tagada, et nad ei viska seda kuskile, sest noh, meil ruumi on üsna vähe ja siis et nii-öelda tagada see turvalisus. Ja siis, kui me need tahvlid saime, siis me lihtsalt nüüd kombineerime, et meil ei ole sellist, meil on küll üks klassi komplekt, aga kuna me peame seda jagama kõikide klasside vahel, siis see 30 on tegelikult üsna vähe. Ja me jagamegi niimoodi, et meil on broneerimiskalender, õpetaja paneb endale, broneerib ära mingiks päevaks mingi koguse. Et ta lihtsalt õpilastele küll ütleb, et võtate kaasa, aga üldjuhul on kuskil 5-6 tükkidel tunnis vaja, kas kellegil on akku tühi, kas ei lähe käima, mingi muu probleem. Ja vastavalt sellele siis lihtsalt võtab nii-öelda neid üldtahvleid endale tundi kasutusse. Ja tekisid muidugi ka probleemid nende tahvlite kasutamisega kohe alguses, et just nende koolitahvlitega, et õpilased
esiteks hakkasid pildistama ja filmima üksteist, sest see oli ju väga põnev. Nad hakkasid õpetajad pildistama, filmima, aga nad ei andnud üldse endale aru, et see tahvel on praegu minu käes, järgmine tund on ta võib-olla 9. klassis, ülejärgmine tund on ta 1. klassis ja ta liigub niimoodi mööda maja ringi. Ja siis see pilt hakkab ka kuskile sinna tänna liikuma ja see video ja kui sa filmid kahe lapse vestlust näiteks, eks ole, et ja siis pärast terve kool vaatab seda, et me küll rääkisime ja me leppisime kokku erinevaid reegleid ja arutasime õpilastega, aga see paistis, et nagu ei viinud väga edasi. Ja siis me tegime sellised nii-öelda interneti turvalisuse teemalised ja just nagu meie nendest probleemidest lähtuvad sellised kaasused. Võtsime aluseks Birgi Loorent, siin on välja töötatud sellised need interneti turvalisuse kaasused ja siis oli targalt interneti lehepeal olid mingi õpetaja paketis olid ka ja siis me lihtsalt kohandasime neid vastavalt sellele, mis nagu meie olukorras just vaja oli. Ja me käisime kõik klassid läbi koos huvijuhiga 5. 8. klassini. Tegime igas klassis sellised nagu aktiivõppetunnid, jagasime need kaasused laiali, õpilased ise kirjutasid üles, mis on seal kaasuses probleemid, mis oleks lahendused ja mida peaks siis nagu tegema. Ja siis me kõik klassid käisime nende samade asjadega läbi ja peale seda see probleem kadus. Sest enne seda oli nii, et mina iga reede lihtsalt veetsin oma aega sellega, et ma kustutasin kõikidest tahvelarvutitest käsitsi sisu. Ja no see oli ikka väga suur koormus minu jaoks. Et nüüd on nagu sellega okei. Ja spikerdamine muidugi tekkis ka, et kui kontrolltööd teha tahvlis on ju jube mugav, on teen kähku pildi, saadan sõbrale, see kirjutab vastused ära ja et ka, et need õpetajad, kes ikkagi nagu rohkem neid digiasju kasutavad, siis nad teevad selliseid avatud küsimusi, et sa ei saa spikerdada lihtsalt, sest esiteks on küsimuste esitamise järjekord on erinev, et näiteks Sokratiivis sa saad saata, et üks saab ühe küsimuse esimesena, teine saab teise küsimuse esimesena. Küsimus on selline, et sa pead sellest sisust aru saama, kui sa ei tea, sul kuskilt nii-öelda googeldada ei ole, nii kiiresti sa vastust ei leia, et see lihtsalt muutis seda õpetamise viisi. See, kuidas me seda nagu koolisisesed kajastasime, oli ka meil nagu hästi läbi mõeldud. Tegime sellise avaliku koolituste tabeli Google'isse. Sinna panime üles, kõik õpetajad ise kirjutasid sinna kõik need digikoolitused, kus nad osalesid. Ja mõnel oli see rida ikka väga, väga pikk, et enam ära ei mahtunud. Ja mõnel oli polnud ühtegi eriti. Ja siis ta ju pidi vähemalt ühe veebiseminari võtma, et ta saaks sinna midagi, sest et ta ei saanud ju enda nime järgi tühja rida jätta. Ja kui ta selle ühe võttis, see oli päris huvitav, see oli nagu esimene samm ja siis ta nagu võttis järgmise ka. Ja siis ta juba lõpuks läks mingile teisele koolitusele. Ja see oli jälle see, et see nagu see mugavustsoonist pidi nagu inimene välja tulema selleks, et edasi liikuda. Et kui ta juba sealt välja tuli ja tal huvitav hakkas, siis nagu kadus probleem ära. Jagasime infot koolilistis kogu aeg. Iga nädal saatsime kirja eelmise nädala tegevuste kohta. Kirjutasime hästi konkreetselt, et eelmine nädal see õpetaja tegi sellise tunni. Info oli üleval meie päevaraamatus. Ja kõik uued keskkonnad, mida keegi kasutas, kajastasime oma päevaraamatus, digiblogis nii-öelda. Ja kõik need õpetajad siis, noh, kogu aeg need nimed nagu lisandusid. Iga nädal tuli mingi uus nimi juurde. Alguses oli kaks nime, siis oli kolm nime, lõpuks oli kaks rida niimoodi nimesid järjest jooksis kogu aeg kordusena. Et see ka nagu kuidagi, et see informeeritus, nagu me leidsime, et hästi palju peaks nagu informeerima, et õpetajad peavad täpselt teadma, mida teised teevad. Kooli Facebooki konto tegime ja vanasti me nüüd nagu pildid panime kooli kodulehele, aga see nagu ka ei olnud nagu väga mugav lahendus, et kolisime kogu selle nii-öelda avaliku info Facebooki, et kooli kodulehel on selline ametlik info, Facebookis on igasuguste ürituste jagamised, ka need digitegemiste jagamised, kõik pildid. Meil huvijuht on see, kes käib kogu aeg kaameraga ringi ja siis ta kogu aeg pildistab iga kõiki üritusi, et kuna üritusi on väga palju, siis me seal jagame hästi palju infot. Tunnustasime ka nimeliselt õpetajaid, just neid, kes siis on nagu hästi tublid olnud. Samamoodi panime eraldi kiituse näiteks koolilisti ja siis see digitundide päevaraamat. Et sinna päevaraamatusse me hakkasime koguma, alguses me panime kõik digitunnid, mis tulid. Lõpuks hakkasime juba natuke valima, sellepärast, et nagu kordusena tuleb juba 20 erinevat ka huuti tundi, siis see noh, ei pakku võib-olla selle lugejale enam midagi huvitavat. Aga siis hakkas tulema järjest hästi palju erinevaid keskkondi, erinevaid lähenemisi,
ja tegelikult me tegime seda nagu blogi, pidasime enda kooli jaoks või enda jaoks, et kõik saavad siis nii-öelda meie enda õpetajad oleksid kursis, mida teised õpetajad tunnis teevad. Ja seal oli nagu ka kirjeldus selle keskkonna kohta alati, mida kasutati nii-öelda õpiloona siis, et mida ta sellega tunnis tegi. Vahest oli ka mingi, näiteks kui oli juhend olemas, siis oli viide juhendile, pildid, töötulemused näiteks, mida õpilased tegid, aga ühel hetkel me avastasime, et seda käivad teised ka lugemas, sellepärast, et üks link oli valesti sinna läinud ja ma sain päris mitu pahast kirja täiesti võõrastelt õpetajatelt, et see link ei avane. Et siis me hakkasime vaatama, et mis see statistika on, ja siis me avastasime, et meil oli kahe või kolme kuuga, jah, kolm kuud umbes oli 5000 erinevat külastajat. Et kuna meie koolis on 500 õpetajat, siis ilmselgelt olid need kuskil teistest koolidest. Et see oli selline päris põnev avastus. Õpetaja ise siis, kuidas nagu ta niimoodi, kui me küsisime tagasisidet, siis õpetajad ise leidsid, et nende jaoks nagu selline kõige arendavam oli tegelikult see kogemuste jagamine. See, et ta pidi nagu teistele enda kogemust edasi andma, mitte see, et ta ise õppis. Et noh, õpid küll, võib-olla kasutad ka, aga sinna paika see jääb, aga kui sa pead nagu teisi edasi õpetama ja seda infot edasi andma, siis see tegelikult nagu oli selline nii-öelda kõige edasi viimam jõud. Et tegime hästi palju avatud tunde, sellepärast, et näiteks meie lapsevanemad ka küsisid, et mida te seal koolis teete. Ja siis me kutsusime nad vaatama, et nad tuleks siis ja näevad, et mida me teeme. Siis muidugi need koolitused, nõustamised, koostööd teiste koolidega, et teiste koolide õpetajad käisid. Hästi palju töötubasid tegime, mida siis jälle õpetaja, et kui ta peab selle töötua läbi viima, siis ta peab ju märksa rohkem selle nii-öelda asjaga sees olema, kui lihtsalt võib-olla ühte tundi teha. Ja hästi palju külalisi käisid meil. Lastevanemate poole pealt me tegime niimoodi, et sügisel, kui me seda digipööret alustasime, siis enne lastevanemate koosolekut me saatsime laiali küsitluse ja küsisime nende arvamust esiteks, mis nad üldse arvavad sellest, küsisime ka, et mis neil nagu probleemid on, kas neil on küsimusi sellega seoses, kas neil on näiteks nutiseadmed, kas nad lubaksid need lastele üldse kooli kaasa, kõik sellised küsimused. Ja saatsime laiali. Ja me saime nii palju vastuseid, et ühelegi rahulolu küsitlusele pole kunagi nii palju vastuseid tulnud. Ja siis me võtsime nendest küsitlustest, tegime nagu taga, et nii-öelda põhiprobleemidest kokku võtta ja lastevanemate koosolekul me siis rääkisime kõik need asjad lahti. Et põhiprobleemid, mis olid nagu meie vanematel, oli see, et esiteks see turvalisus. Et kes tagab, et need seadmed ei varastata ära, et nad ei lähe katki, et nendega ei juhtu midagi. Et see oli nagu üks selline probleem neil. Teine oli see probleem, et kui lapsel ei ole tahvelarvutit, kas ma siis pean tale ostma selle. Ja need olid nagu sellised nii-öelda läbivad teemad, mida küsiti. Ja siis me lastevanemate koosolekul rääkisime ka kõik need teemad lihtsalt lahti, et keegi ostma ei pea. Midagi nagu selles mõttes vanem muretsema ei pea, turvalisus on nii nagu nutitelefonil, et kui ta lihtsalt kukub maha, kes siis vastutab, et kes kool vastutab, kui lapsel kukub telefon, kes koridori maha või ei vastuta, eks? Et tahvel samamoodi, et kui ta ise hoiab seda hästi ja tal on tunnisse, ta paneb selle kotti, siis sellega juhtu midagi. Ja tegelikult ikkagi oleme terve aasta seda nagu teinud ja minuni ei ole jõudnud küll ühtegi juhtumit, kus tõesti oleks katki läinud, et ka koolitahvlitest ei ole praeguseks mitte ükski katki läinud, vähemalt eilseni olid kõik terved. Lastevanematele tegime ka sellised digiõhtud. Meil tuli isadepäev ja siis meie õppelõhatajal tuli mõte, et aga teeme isadepäeval isadele sellise diginurga ja teeme robootika töötoad. Ja siis me tegime, kes oli ülipopulaarne, et isad väga mängisid seal. Natuke rikkus võib-olla laste lõpu, et isad tahtsid robotitega rohkem mängida. Aga nad olid nagu väga, väga rahul ja neil oli nagu hästi huvitav. Ja siis seal tekis nagu mõte, et teeks siis sellise suurema digiõhtu, et kus me näitame siis neid erinevaid õpikeskkondasid ka, et mida me tegelikult nende tahvlite ja asjadega tunnis teeme siis. Ja õpetajad siis tegid erinevad nii-öelda töötoad, panime kokku ja õpetajad siis viisid need töötoad läbi. Ja tegelikult see etteteatamise aeg oli üsna lühike, aga päris palju vanemaid tuli kohale. Ja siis hakkasid meiegast küsima teiste koolide õpetajad. Et võtta, et räägitakse, et te teete sellist asja, et me tahame ka. Ja siis me mõtlesime, et no teeme siis teise digiõhtu veel, et kutsume siis teisele digiõhtule õpetajad. Noh, see kõik, eks oli meie enda vabast ajast nii öelda, et see ei olnud nagu kuidagi koolipäeva sees, et see oli tööpäeva lõpus.
ja siis see teine digiõhtu oli meil täpselt 1. aprilli õhtul. Et nalja me ei teinud, tegimegi sellised jälle enam levinud keskkonnad, mida õpetajad siis päriselt kasutavad kogu aeg, ja tegid sellised praktilised õpetused. Ja tuli ka, et kuskil, ütleme, noh, me oleme Pärnus, eks, et Pärnu linna maakonna koolidest kokku tuli umbes 100 õpetajat, kes siis tulid nii-öelda õppima ja vaatama, et mida me siis teeme. Ja siis me jagasime nad ära erinevate töötubade vahel, õpetasime neid. Tegelikult see nagu oli hästi põnev. Lastevanematele veel see interneti turvalisuse teema, et viisime koosolekul läbi neile ka koolituse, et nad teaksid, et just mis ohtudest nagu siis oma lapsi seal internetis nii-öelda hoida. Ja siis klassikoosolekul tegime seda sama kahuti, ehk siis, et õpetajad valmistasid ette, et kui oli sügisel esimene klassikoosolek, siis tegid vanematele kahuti ja see oli nagu hästi hea näide vanematele näidata, et võtta, et milline on nüüd see digitaalne kirjaoskus, et kui ka lapsevanem kirjutab oma nime väikse tähega või siis kirjutab oma nimeks mingi hüüdnime, et see oli nagu hästi hea näidata, et võtta, et aga meie nüüd õpilaste lõpetame, et nimi käib, eks ole, suure tähega, et kirjutada tuleb alati oma päris nimi ja see ka natuke pani neid mõtlema. Ja muidugi siis olid erinevad listid, kus siis vanematele infot jagasime samamoodi see kooli Facebook. Muutunud on nagu selles osas, et õpilased tõesti valmistuvadki tunniks rohkem ette, kui neil on nii-öelda online, ehk siis elektrooniline kontrolltöö. Alguses just see kahuti poole pealt oli see, et nad pidid nagu, kuna see kahuti tulemus tuleb nagu ekraanile, ja seal on nagu näha esiviisik alati ja loeb ka see, kes kõige kiirem on. Siis kiirem saab olla see, kes teab seda vastust hästi. Et see, kes teiste pealt vaatab, see ei saa kiirem olla. Ja nad hakkasid nagu oluliselt rohkem pingutama selle nimel ka need õpilased, kes tegelikult ei õppinud. Keda tegelikult üldse hinne ei huvitanud, aga tekis nagu see hasart. Ja tõesti nad nagu pingutasid ja tegelesid nagu rohkem sellega, et just saada see sinna nii-öelda sinna nimekirja üles ja võtta, et ma olen nüüd esimene, et ma võitsin. Et, ja koostööd tehakse hästi palju, et kui alguses oli see, et õpetaja võib-olla ei olnud meil need seadmeid nii palju ja nad pidi nad panema siis kahe või kolmekesi ühe seadme taha, siis nad kuidagi hakkasid nagu koos tegema ja koos arutama ja koos nagu ei tekinud sellist nagu konflikti, vaid nagu oligi selline hästi hea selline koos tegemine. Õpetajate poole pealt on siis see, et nad ei kasuta enam nii-öelda googeldamist kogu aeg, vaid need ise loovad ikkagi endale vajaliku materjali, mis neil parasjagu tunnis vaja on erinevates keskkondades. Ja tegelikult nad on päris palju loonud, et me nüüd see aasta hakkame sellist nii-öelda kogu sellest juba kokku panema, et me saaks seda oma koolisiseselt jagada ja võib-olla ka avalikult siis. Ja digivahetunnid on nagu söögivahetunnid. Et täitsa tavaline, iga nädal, nii nagu iga päev käid söömas, nii käid 2 korda nädalas digivahetunnis, et kõik, kes vähegi saavad, need tulevad. Nutiseadmed ei ole enam meelelahutus, selles mõttes, et kui ma kevadel käisin, see oli vist 7. või 8. klassi ajalotund, ja minu ees läks õpetaja tahvelarvutitega sisse, mina läksin talle järgi, ma ei mäleta, miks ma sinna läksin. Ma kuulsin, kuidas õpilas tooks, jälle tuleb kontrolltöö. Et see ei olnud nagu see, et jes, me saame nüüd tahvlis mängida, vaid see ongi nagu selline täitsa tavaline töövahend edasi. Ja muidugi meil käib väga palju külalisi, et see natuke juba hakkab meid väsitama. üle eelmine nädal käis 2 kooli, pikad päevad, terved koolid, et järgmine nädal tahab tulla 1 kool. Et jah, see võtab väga palju võimale selles mõttes, et jälle tuleb ette valmistada. Me teeme küll avatud tunde, aga ka töötubasid ja sinna on nagu jälle väga palju inimesi kaasatud, kes siis peavad oma töö kõrvalt tegema erinevaid asju. Ja noh, et kokkuvõtteks, mis ma võin öelda, siis on see, et suurimad väljakutsed, mis meie jaoks olidki see õpetajate hirmust üle saamine, et mitte see hirm ei olnud ainult see hirm, et ma ei oska, vaid hirm oli tegelikult ka tehnika ees päris paljudel. Et hirm oli ka see, et ma olen õpilase juures paistan rumal, et ma olen nagu harjunud olema klassis autoriteet ja nüüd ma järsku ei oska ja ma pean õpilase käest küsima, et mis ma sellega teen. Aga tegelikult nagu ühel hetkel nad said aru, et see on täitsa normaalne. Et ma küsingi, sest tema selles asjas ongi targem. Ja see ei olegi nagu, ma ei ole selles mõttes rumalam kuskilt otsast, et minu õpetaja nii-öelda kogemus ei vähene selle võrra, et ma autoriteete vähene. Meil olid skeptikud, kes, kui me tegime nii-öelda lõpus selle küsitluse, siis need skeptikud ütlesid, üks skeptik kirjutas väga hästi, et mul on nii kahju, et ma kohe kaasa ei tulnud, et ma jäin teistest maha ja ma pidin nii palju järgi õppima.
et ma oleks võinud nagu kohe teistega kaasa minna, et alguses nagu noh, osad ikka, kes ei taha kohe tulla või puikleb vastu või tundub mõtetu. Raske oli ka see, et üsna erineva tasemega olid õpetajad, et üsna enam vähem saime ikkagi ühtlustada tänu nendele koolitustele, aga noh, mingid sellised lõhed on ikkagi natuke veel jäänud, et ütleme, kes enne oli kolmas tase ja on täna võib-olla 4+, aga nii-öelda 0 tasemel meil ei ole, et me tegime uue küsitluse või noh, uue pädevusmudeli täitsime nüüd see aasta ja ikkagi ütleme, et kõik on 2+ tänaseks, et sealt alla poole kedagi ei ole. Ja noh, olulised teemad, mida me ka käsitlesime, oligi see digitaalne kirjaoskus. Ja see, et õpilane oskab siis, saab aru, miks ta tegelikult seda õpetajat sinna klassi vaja on, et ei ole lihtsalt niimoodi, et ma oskan ise küll ja internetis on palju materjali ja mul ei ole üldse vaja, et õpetaja mind õpetaks. Et tegelikult nad saavad väga hästi aru, miks neil on seda õpetajat sinna kõrvale vaja. Et õpetaja ei pea õpetama neid, kuidas ta tehnikat kasutada. Õpetaja peab õpetama seda sisu seal sees õigesti lahti mõtestama. Ja autoriõiguste küsimused, et õpilased ei saa lihtsalt võtta ja ka õpetajad ei saa võtta lihtsalt internetist mingit materjali ja kuskil jagada või mingit pilte panna, et ta peab aru saama, mis õigused ja mida ta võib ja mida ta ei või. Et need olid nagu nii-öelda kaasnevad teemad, mida me siis nagu nii-öelda arutasime. Ja minu kogemus on see, et kõige lihtsam oli edasi minna klassiõpetajate, kes nemad nagu võtsid hästi lennult ja kuidagi hästi paindlikud olid ja kohe tulid, et põhikooli õpetajatele oli natuke raskem ja aineõpetajatega. Kõige kiiremini. Ehk siis, et nagu täitsa normaalsena võtsid esimese teise kooliastme õpilased selle omaks, et tahvelarvuti nutitelefonis teeme. Aga kolmas kooliaste alguses ütles, miks me seda vaja üldse on? Mul ei ole seda vaja. Miks ma pean tahvlistega? Ma tahan paperi peal teha. Ja noh, oligi paraleelselt, et ei saanud öelda, et nüüd kõik peavad tahvelarvutis tegema kontrolltööd. Ei pidanud tegema, kes tahtis, võtsis paperi, tegi paperi peal. Ka mingisuguseid muid rakendusi näiteks kasutasid või samamoodi, et kes ei tahtnud teha tahvlis, see ütles, et ei pea, võid teha paperi peal. Ja tulemuseks, mis siis ongi see, et alustasime üle linnalist Pärnu digipööret, saab kohe aeg otsa, ehk siis koostöös teiste Pärnu linnakoolidega. Kuna me mõtlesime välja nagu kohaliku omavalitsusega, või tegelikult meie direktor on selline väga digimeelne ja õppelühata ka, et meil on nagu hästi tugev digitiim. Et üksi seda kindlasti ei tee, kooli juhtkond peab olema 100% nii-öelda paadis ja kaasa mõtlema kogu aeg. Et ma ei saa võtta selle nüüd, et see on nüüd mingi minu suur saavutus, et see on tegelikult nagu terve koolipere on hästi palju tööd teinud selle nimel ja hästi hea koostöö on meil olnud. Ja mõtlesime, et kuna Pärnu linnavalitsus oli nagu ka huvitatud sellest, et ülejäänud koolides nii-öelda see digiõppe käima lükata, siis nad olid nõus, et me teeme oma sellise linnasisese digipöörde, kus siis kõik, kes nii-öelda teevad oma projekti, ehk siis mõtlevad välja, mida nad täpselt tahavad koolis muuta ja kõik, kes selle veebruarikuks ellu viivad, saavad linnavalitsuselt tahvelarvutid endale kooli kasutamiseks. Ja siin need digiüritused, et nendest ma juba rääkisin. Ja meie kooli uued eesmärgid on siis see, et me viisime sellest õppeaastast sisse programmeerimise esimeses ja kolmandas kooliastmes. Ainetundides siis näiteks matemaatikatundides tehakse ja on ka siis arvutiõpetus seal ka. Iga õpetaja loob endale digitaalse arengumapi, et kuhu ta siis paneb kirja kõik enda koolitused ja kõik see, mis tasemel ta nii-öelda on avalikult. Paneme selle kooli kodulehele, et lapsevanemad teaksid, kes meil koolis õpetajad on. Ja klassiõpetajate loodud materjalidest siis loome sellise veebipõhise kogu. Aitäh! Nii, küsimus tulemas. Et kuna te olete oma koolis teinud väga edumeelset arendustööd, et siis minul üks küsimus tekkis selle koha pealt, et kas te võiksite kirjeldada, et kuidas te olete paigaldanud ja paigaldate oma tahvelarvutitesse äppe? Et kas te teete seda masspaigalduse stiilis, nagu näiteks on võimalik üle Androidi halduskeskuse, üle Wi-Fi võrgu väga kiirelt lasta näiteks erinevaid äppe peale? No ütleme, et teil on 30 tahvelarvutit ja on vaja kiirelt lasta 3 äppi peale. Et kuidas te seda teete?
Meil ei ole tegelikult väga head lahendust sellele, et me päris alguses tegime niimoodi, et tegime lihtsalt ühe Google'i konto läbi, selle ühe Google'i konto veebipõhiselt installeerisime, aga see oli väga ebamugav. Siis me katsetasime Cisco Meraki, aga see ka automaatselt ei installeeri, ja siis me lasime vabaks, et õpetaja ise tunni alguses saab laadida kõik äpid. Et me võtsime kõik piirangud maha, kõik paroolid maha, õpetajal on mingit uut rakendust vaja, mida meil taflites ei ole, siis ta tunni alguses jagab õpilastele taflit kätte ja nad tõmbavad need alla.